tratar grandes superficies con rapidez y delicadeza, recomendamos utilizar cepillos taza trenzados. En este video utilizamos el Rhodius STBZ para eliminar el óxido de una viga de acero de 12,5 centímetros de ancho en una longitud de 1,5 metros. El trenzado del alambre de acero aumenta la rigidez de este cepillo taza para poder eliminar incluso las incrustaciones más pesadas. Lleve siempre equipo de protección personal cuando utilice cepillos de vaso de acero y preste atención a la velocidad máxima para utilizar la alta potencia de forma óptima y segura. Después de 1 minuto 27 segundos, hemos desoxidado la sección de 0,19 metros cuadrados de la viga de acero, lo que corresponde a aproximadamente 7 minutos 40 segundos por metro cuadrado. No solo rápidamente, sino también sin modificar geométricamente la superficie del acero. Gracias por gustar y compartir. Suscríbete a nuestro canal para no perderte más videos.